Báiyain, aziyar bídiyo uwá 100 zodi maincé saádde óile, ére bítore 98 zon maincóttu bídiyo ibá bicí dorhar. Étolla e bídiyo ibá onorá Facebookor mazé zodi saái nofaródde óile, YouTubeor mazé zaiyóre bídiyo ibá soó. Fáñti fáñti bála lagedde óile, añár cenel uáre sabskraib goró. Báiyain ókkol, añára akser dekí de honóggua baiccá zodi 2 bosóror bítore ze hodún fuain asé íin zodi hanedde óile, é fuain íinoré añára uor mikká loi loiyóre eéngoríyoré mala mariya. Ar noóile fuain íinoré dóriyoré dhuáñr tolottú eéngoríyoré añára elaiya, dhulai. Mogor ei ziníccán kintu añára buzí baiccót hoitó saidé ki, fuaindóre zodi eéngorí lare de óile, fuaindór zeggúa bren asé, íba lori zagói. Mogor é hotá yían kintu añára zaniyó mogor amólor mazé norakí. Báiyain ókkol, tuáñrattú zodi honó zonottu fuain asé de óile, e bídiyo uwá zodi honóggua bafe saádde óile, ekkán hotá monot rakíba de, fuainzíaindór tulana ín nofúinto mone hoódde óile, ekkán ham goríba. Yían kintu onorá yó hoói faró, mogor ki yían amólor mazé nuaiyé de. Tuáñra zodi world wide study goródde óile, duniyair mazé 16% foijjonto manúic person with disability boniyoré aiyé, yáni leéng, añtur, añdá, éilla komzur boniyoré aiyé, ar hodínottú matár demak hom, ahol hom, éilla boniyoré aiyé. É 16% maincór bítore kissú parsent manúic éilla yó óiyoré aiyé de, zen taráre cóñço hále bafmaye bicí unlimited dhúlaito. Zodi fua íba hanedde óile, uor mikká mala mari mariyoré fua íbaré ánta goittó. Eén eéngorí lari lariyoré fua íbaré ki goittó, nizam goittó. Toi akír éilla uggúa esperiment. Amerikár mazé ekkán boro town, ziyánoré é zobanar mazé, 1950or zobanar mazé Filadelfia hoitó. É zaga yíanor mazé 40 zon zodi fuain ódde óile, tóile 12 zon fuain demak hóraf óito. Tóile akír kiyólla ódde yíanor uore ekkán esperiment goijjé de sular mazé yían zana giyé. É zaga yíanor mazé ze hodún manúic táito, maiyafuain ók, morotfuain ók, ítara fuain suain zodi hanedde óile fuain suaindóre thánda goríbolla bóliyoré, nizam rakíbolla bóliyoré, ítararé uor mikká loiyoré mala maittó. Bólke eén eéngoríyoré dhúlaito yá, eén eéngorí elaito. Yíanoré Ingirazir mazé shaken baby syndrome hoiyóre medical termor mazé zana za. Akír ze sulor mazé baiccá ókkolóre esperiment goríyoré sar, é sulor mazé dekédde ítara ze hodún maa bafe fuain suaindóre nizam goráibolla bóliyoré, thánda rakíbolla bóliyoré, uor mikká loiyoré mala maittó, ítara dhuáñr tolottú dóriyoré ítararé eén eéngoríyoré elaito, é dhúla íinor zoriya ítarar ze hodún mogos asé, ítarar ze hodún bren asé, íinor faáth ek motto fissá zaito, ar motto age aito, ek motto fissá zaito, ar ek motto age aito. Onorá éilla esperiment bídiyor animeconor mazé onorá dekór. Toi yíanor zoriya fuaindór ze hodún rok asé, íin lori zaitói. Toi tarfor fuaindóttu mogos fáçi ar noóile honókkan duk faiyóre lou baáir óito. Lou íba kintu fuaindóttu gaar bítore baáir ódde yá, brenottú baáir ódde, íba honó baár kúla aññí tui nodekír. Yíanor zoriya fua íba fool óito de yá. Onorá yián hoói faró de hár uggúa baiccá bicí norom. Ítarar gaar faáth eilla norom de, ítarar gaar faáthoré zodi tuñí eéngorí sibi dóri rakódde óile 40 din foijjonto zeilla sibi dóijja táikko, éilla motafek gaar mazé thef foribó de. Yíanor ekkán cóñço ekzampol onorá nizor koumor uzu saiyóre kiyál goró. Tuñí keén hoó, tuáñr femilir mazé ná honóggua baiccá zodi ódde óile, ítararé ki goró? 6 mac foijjonto zodi añára fua íbaré késmot gorídde óile, matá banaitó saidde óile banai fari, théngoré uzu goittó saidde óile uzu gorí fari. Kiyá? É sulor mazé fua íba norom táke de étolla bóliyoré. Mogor báfa uánor mazé zaiyóre añáráttu demakottú yián lori zagói de fua íbar hár faáth de norom, yiánor zoriya fua íbar demakor mazé kissú óibo falla kén. Fua íba honó duk faibo né, yián añárár demakottú lori zagói. Étolla bóli fuain demak hóraf óiyoré, matá hóraf óiyoré, honókkan agát noófan, fuaindóre meherbanir sáñte uor mikká mala namaijjó. Unlimited dhúlaiye ítarar breinoré hóti goré. Akír kiyólla hoilé yíano, gura fuaindór ze hodún rok asé, goddonar rok, toi tarfor demakor rok, mogosor rok, iín bicí siyon, iín bicí komzur. Yíanor zoriya baiccá ókkolóre zodi uor mikká mala maródde óile, bicí góno lorasora zodi goródde óile, ítarar brain hóti óit fare. Ítarar é lussani yíanor zoriya fua íba foóla óit fare. Onorá zindigir mazé kéyal goijjó dé táit fare, honóggua baiccaré zodi eéngorí uormikká mala maredde óile, yíanor zoriya ekkán théng lambai ói zagói, arekkán théng baçí ói zagói. Akír onorá toó hoói faro, aijkal zobanar rosóm motafek bafmaye honókkán zodi hosúri gorédde óile fuainzainde yíanoré aásanor sáñte mani noloó, yáni accept nogoré. Kiyór zoriya óiye dé? Onorá nizor kempór mazé ate hasé eén foijjónto hódin fuain dekíba dé, ziíne hoitó saá dé ki, añáre ónor foóñre tuñí matáware thík nógoró hísafe añár matá beñha óiye dé, ar noóile siyon óiye dé, héeilla honókkán komzuri maa baforé foijjónto dahá. Añár matá thík nógoró, étolla bóliyoré bafmaaré fuainzainde ki goré, théc mare. Yá yó báiyain ókkol, bóinain ókkol, aññí onoráre request gorím dé ki, aññí yó nize baze nizor laifór mazé practice gorím dé ki, añáráttu ze hodin baicca nuwa duniyair mazé aiyé, baicca híinoré uormikká mala nomariyúm. Toi ítararé eilla eilla goríyoré noloraiyúm. Yíanor arekkán experiment onorá soóiya. Honóggua fua ar noóile maiyafua zodi dhúlonor mazé dhúledde óile, íbar théngor precaror zoriya hoddúr duré zagói, ammatta íbar gaa thélanor zoriya hoddúr muúmikká aái zagói, yá yó éilla. Ze súlor mazé tuñí fuaggúare loiyóre eén eén goríyoré dhúlaiba, eén eén goríyoré záriba, é záranir zoriya fua íbar demakó, mogosó, emmotta age, emmotta fisé ói zagói. Buz tákedde óile honóddin gura fuaindóre eén goríyoré nazáribá yá. Cúde iín noó, fuaindólla bóliyoré aró boóut lussán ókkol híntu neeli aiyé.